Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi Mama Rosal. Happy birthday. Una sa tanan, mga pasalamat sa imo for being one of my mom. And thank you so much for treating me as one of your son. And thank you sad sa tanan nimong family, especially na kay ate sa pagtabang niya diri sa ako sa Dubai, and especially na gyud sa mga advices na iyang gihatag sa ako para maging strong ko diri, kay dili gyud sayon manarbaho diri, especially na layo ka sa imong family, ug especially na wala kay taong kadaganan. And I'm always thankful for that. And salamat pud kaayo sa tanan, especially na before na magstorya tang duwa, maghatag og advices ako ug ako na siyang gina-treasure till now. And salamat pud kaayo sa imong pagmahal sa ako isip usa nimo ka anak. And thank you so much. All I wish in your birthday is pagmalipayon ka forever, and magkahiusan na unta mo as family. I-bless unta ni God sa imua ang tanang blessings na imong kailangan, especially na the blessings of love, happiness, and peace in your heart. Thank you so much. Wala na ko lain masturya pa. And enjoy your birthday. I love you so much. I love you all. And happy birthday.